Hattono wole widoonni barraho addi addi roduuwu daganna albiidi qoqqowu massagaano hawalle hagiidhitini yitanno sokkaati sayissinohu. Sidaamu daga seeda dirra xa'mo dawaramase Itophiyaho dimokiraase daraartanni nootanna halaalaancho federaalizime loosu aana hosa hanaffinota leellishasenni wolootu daga dagoomirano rosicho ikkase massagaano coyidhino. Massagaanote hasaawa ki'newa qolle leellinsheemmo. እንግዲህ ራስን በራስ የማስተዳደር መብት ለብሔሮች በኢትዮጵያ ሕገ መንግስት ከተሰጡት መብቶች መካከል መሰረታዊ መብት ከሚባሉት መካከል የሚገኝ ነው። ይህን መብት ለማረጋገጥ ወንድም የሲዳማ ሕዝብ ለበርካታ ጊዜያት እጅግ በጣም በጽናት የተሞላ ትግል ሲያደርጉ ቆይቷል። ወንድም የሲዳማ ሕዝብ ለረጅም ጊዜ የታገለው ትግል ውጤት ሰላማዊ በሆነ መንገድ በዛሬው ቀን በለውጡ መንግስት ምላሽ አግኝቷል። Sidaamu seeda yannara assino sharro xa Itophiyaho daggino soorronni dawaro afirasenni hagiidhoommo. Xa dimokiraase daraartanni noota leellishanno. Kuni wolootu daganna dagoomi xa'mo dawaramarano umisi qeechi noosi. Umisi umosi gashshate qoosso higge mengistete giddo borreessantunkunni 24 diro saino. Albinkunni tenne xa'mo kayisihu hanqafaanchimma giwaahu gede hunaanchu gede ikkannaati sa'noonnihu. Roduuwu Wolayittu dagarano ikko wole qoqqowo xa'midhinorirano tini lowo hexxooti. Lamente daga giwanshiishate poletiku hasatto noonsa bissa dodanturono halammetenni qarra tirre roduuwimma kaajjinsheenna Sidaamu qoqqowu xa'mora Wolayittu dagano ikko massagaano duuchu garinni irkissanni keeshshitino. Wolayittu dagara Sidaamu qoqqowi layinki mininke gede layi'neemmo. Konnirano Sidaamaho ikkannori danchuri baalu Wolayittaho ikkinnohu gede layi'neemmo. የሲዳማ ህዝብና ደግሞ የወላይታ ህዝብ በተለየ ሁኔታ በብዙ ነገሮች በቅርበት የተሳሰሩ ህዝቦች ናቸው። ለወላይታ ህዝብ ደግሞ የሲዳማ ህዝብ ሁለተኛ ቤታችን አድርገን እንመለከታለን። በዚህ መሰረት ለወላይት ለሲዳማ የሚሆነው ጥሩ ነገር ለወላይታ እንደተደረገ፣ ለወላይታ ደግሞ የሚሆነው ጥሩ ነገር ለሲዳማ እንደተደረገ ይቆጠራል። መላው የሲዳማ ህዝብ በጌዴኦ ህዝብ ስም ረጅም ዘመናት የሲዳማ ህዝብ ሲታገል የነበረው የክልል ጥያቄ በህገ መንግስቱ መሰረት ምላሽ አግኝቶ ዛሬ የክልል ምስረታ እለት በመድረሱ እንኳን ደስ ያላችሁ እንኳን ያደረሳችሁ ለማለት እወዳለሁ። Itophiyu dhaggera umikki qoqqowo ikke fule noo rosichono aanno. Wolu xa'mono higgete doogonna keeraancho sharronni calla afi'nanni harinshono leellishshannote. Gediotenna Sidaamu daga dannunni xaaddannore calla ikkitukkinni seeda roduuwimmate dhagge noonsareeti. Sa'u 24 dirrara mittu qoqqowi giddo sa'nummorono daganna dagate xaadooshshi kayinni hakkuyi aleenniiti. Konni ka'ano Sidaamu umisi qoqqowinni galirono heerannonkehu dagate xaadooshshi kaajje haranno gede latishshunna addi addirinni xaadisate loonseemmo. ከዚህ በፊት የነበረው የህዝቦች ግንኙነት የበለጠ ተጠናክሮ እንዲቀጥልና በልማቱም በማህበራዊ ግንኙነቶችም ያለን ትስስርና ግንኙነት የበለጠ ጠንክሮና ጎልብቶ እንዲሄድ በማድረግ ተሳስረን ሀገራችን የጀመረችውን የለውጥ ጉዞ ወደፊት ለማራመድ በሚያስችል ደረጃ የሁለቱን ህዝቦች ግንኙነት የበለጠ አጠናክሮ ማስቀጠል ያስፈልጋል። የሲዳማ ህዝብ የራሱ የሆነ ግዛትና አስተዳደራዊ መዋቅር የነበረ ቢሆንም በተለያዩ ጊዜያት በነበሩ የአስተዳደራዊ መዋቅራዊ ጭቆናዎች ከሌሎች ህዝቦች ጋር ተዳብሎ ሲተዳደር ቆይቷል። ይህ ተጨባጭ ታላቁን የሲዳማን ህዝብ ለመላው የኢትዮጵያ ህዝቦች ጠቃሚ የሆኑ ባህላዊ እሴቶቹን እንዲያስተዋውቅ ከማድረጉም በላይ እምቅ የተፈጥሮ ሀብቱን በሙሉ አቅሙ እንዳይጠቀም እንቅፋት ሆኖ እንደቆየ ይታወቃል። የሲዳማ ህዝብ ራሱን በራሱ የማስተዳደር ትግል ዓመታትን ያስቆጠረ ሲሆን የትግል ሂደቱ ለመላው የሀገራችን ህዝቦች እውነተኛ ፌዴራሊዝም እውን ለማድረግ ትልቅ ልምድና ተሞክሮ የሚሰጥ ነው። ለረዥም ዓመታት ለዚህ ትግል የህይወት መስዋዕትነት ጭምር ስትከፍሉ የቆያችሁ የሲዳማ አመራሮችና ወጣቶች የልፋታችሁን ፍሬ ለመቋደስ ለዛሬዋ ልዩና ታሪካዊ ቀን በመድረሳችሁ በራሴና ለሲዳማ ሕዝብ ወንድምና የልብ ወዳጅ በሆነው በሀላባ ሕዝብ ስም የተሰማኝን ልባዊ ደስታ እየገለጽኩ የሲዳማ ሕዝብ ለዘመናት መስዋዕትነት የከፈለበትን ራስን በራስ የማስተዳደር መብቱ በተሟላ መልኩ ያረጋገጠበት የክልል ምስረታ ዕለት በመድረሳችን የተሰማኝን ልባዊ ደስታ እየገለጽኩ በራሴና በደቡብ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ክልል መንግስት ስም ለመላው የሲዳማ ሕዝብ እንኳን ደስ አላችሁ ለማለት እወዳለሁ። ሀዋሌ ሀጊዳንቶኒኒ። ዛሬ በሀገራችን በተረጋገጠው ለውጥ የተመሰረተው የሲዳማ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት በሀገራችን እውነተኛ የፌዴራል ስርዓት ግንባታ አንድ እርምጃ ወደፊት መራመድ መጀመሩን ማሳያ፣ ዴሞክራሲ እያበበ መምጣቱን ማብሰሪያ ነውና ለዚህ ላበቁ የለውጡ መሪዎች በተለይም ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ ከፍ ያለ ምስጋና እንዳቀርብ ይፈቀድልን። እንደምታውቁት Techo gobbankera daggino soorronni kalaqamino Sidaamu qoqqowi dimokiraase lekkate uurritanno gede hanafase leellishshanno. Tennera Doktore Abiyyi qeechi jawa ikkasinni galata baxeemmo. Soorro gibbanno wolquwa gobbanke ga'labbiweelsatenna borqamme kalaqate millissanni leeltanno. Muli yannara Artist Hacaalu Hundeessihu aana iillitino jaddono uminsa poletiku hasatto wonshiratenni soorro gufisate dodantanno bissa loosooti. Kayinni soorro mamarono badhera diigganno. Sarraaqonsa tattayinse sa'ne Itophiyu daga dagoomi mittimma kaajjitino federaalaawenna dimokiraasaawe Itophiya kalaqate hananfoommo doogo soorro kaajjinshe sunfeemmo. የሞከሩ ቢሆንም መላው ሕዝባችን ባደረገው ርብርብ ሰማዕታትን እየዘከርን ለውጡ ይበልጥ ተጠናክሮ እንደሚቀጥል እያረጋገጠ ይገኛል። በዚህ አጋጣሚ በድጋሚ በዚህ አስነዋሪና እኩይ የጭካኔ ተግባር ሕይወታቸው ላጡ ሁሉ የተሰማኝን ልባዊ ሐዘን በድጋሚ እየገለጽኩ ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ መጽናናትን እመኛለሁ። እኛ ሴራዎችን በመበጣጠስና የሚያጋጥሙንን ተግዳሮቶች ሁሉ በጥበብ ተሻግረን ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በእኩልነትና በፍትሐዊነት ተጠቃሚ የሚሆኑባት እውነተኛ የፌዴራል ስርዓት ባለቤት ለመሆን ህብረ ብሔራዊ አንድነቷ የተጠበቀና ሁለንተናዊ ብልጽግናዋ የተረጋገጠባትን ኢትዮጵያ ለመገንባት የጀመርነውን ለውጥ የለውጥ ጉዞአችን አጠናክረን የምንቀጥልና አንዳችም የሚያቆመን ነገር እንደሌለ ልናረጋግጥ እንወዳለን። Sidaamu qoqqowo ikkasi Sidaamu dagara calla ikkikkinni giddosi galtino daganna dagoomu mannira taalo horonsiraanchimmara ikkitinoti xawo konne kaima assatenni Sidaamu daga qoqqowunni tantanamasenni wole dagano Sidaamu ledo mittimmatenni hagiirrensa xawissanniiti leeltannohu. Loosinke mini miili Yisaaq Fiqruhu Hawaasi quchumi Taaboori sinu quchumira mittu qooxeessira mannu wole dagoomu bissa ledo ikke hagiirru amanyooti qixxaawo harisirinoha basete geeshsha mare qineessinoha ki'newa qole iillishanno ledonni harunsininge. Sidaamunniha qoqqowo sanfoonni barra ikkasinni bayicho baalanka mannu hagiirresi umisinni xawisanniiti afamannohu. Xa hee'noommohu kayinni Hawaasi quchumira Taaboori sinu quchumi giddo Tini duume olliira Idiget Fire yinanni doogo aanaati afammeemmohu. Konni qooxeessirano anfummonte gede Sidaamu daga calla ikkikkinni addi addi daganna dagoomi bissa mittimma gamba yite Sidaamu qoqqowo ikkasinni hagiirrensa xawisate kunni garinni ofolte hagiirrensa xawissannaati dange leellineemmohu. Kowiichono mannu hiittoonni ayirrisanno? Konne roorenka Sidaamu seeda dirrara umisi umosi gashshate assanno sharro Sidaamu daga calla ikkikkinni Sidaamu giddo hanqafaanchimmate ledo heedhino daga dagoomi mittimma xa'mitayi keeshshitino xa'mo ikkase ledo amadisiisame techono hagiirre mittimma gamba yiteeti ayirrissanni afantannohu. Kuni hagiirri maa lawanno? Hattono wole daga dagoomino mittimmatenni hiittoonni sayissutannota xaphi assine addi addi hedo insawayanni haa'nanni ledo keeshshineemmoha ikka. Sidaamu manni umisi umosi gashshate lowo waaga kaffala saino. Tenne kaffalara wole haja di''ikkitino. Umi'ya umo'ya gashsheemmo, umi'ya haja umi'ya gumu'leemmo yaatenni xa'mira keeshshinota hattenne ho'litanno gashshootubba ledo sharramanni lubbote waagano baatanni babbaxxino yannara keeshshino hajaati. Hatti sharro uurritukkinni ninkera awurranke wari hanaffeti dagginoti sharro tewo ninkewa dagge iillitinotina ko ollii manni sa'u yannara lowo yanna gamba yee kaentinni riferendemete yannara yannasi ee kaentinni baatino waaginni guma afi'noommo yaate. Sidaamuno Sidaama ikkino ikkino kollirano wo'munku tee gumulino daafira ko manni hatte yannara koye looso sai gedensaanni mayira xa kuni guma laali gedensaanni mitte hinge Magano digalanteemmo yaannoha ninkenni roore insa kakkaasseenanke insa ledo gamba yine konne qixxaawo qixxeessine mittee hagiidhinammora qixxeessinoommo qixxaawooti yaate. Lowo geeshsha Sidaamu ledo hee'roommo. Sidaamu mine ani maassiiseemmo. Sidaamu sarge ani jileemmo. Ise woshshenanna lowo hayyo hayyoteno saoommo, shaafeetano qase saoommo. Arbegonna raayinanna shaafeetano qase saoommo. Fichee fichee fichina milileemeteno ani qasoommo fichee. Masse waasa iqishe ani cuukke ani qishiishe umi'yanni shaafeeta qasoommo. Te safareno shaafeeta qasoommo. Daye ko'o rosiisoommo gatawakki gede. በእርግጥ lowo geeshsha ደስ ይኖ ታሽ ነው lowo geeshsha tashshi ነው። እዚህ እኛ ሰፈር ላይ በጽዳቱም በሰላም አጠባበቁም በልማቱም ሁሉም ሰው እየተሳተፈ ነው። ሁሉም ሰው ደስ ብሎታል። በጣም የተረጋጋ በጣም መልእክቱ ሰፊ የሆነ ነገር ነውና እኔ ወደፊትም ጥሩ እንደሚሆን ነው ተስፋ። እጅግ ደስ የሚል ነው። አብሮነት ነው። የጋራ ፍላጎት ነው። እኔ ሲዳማ ባልሆንም የሲዳማ ደስታ ግን ደስታዬ ነው። እንደ አንድ ኢትዮጵያዊ፣ እንደ አንድ የሰው ልጅ ሕዝብ የሚፈልገው ነገር ሲሳካለት የኔም ፍላጎት ተሟልቷል እዛ ውስጥ እና ይሄ የእነሱ ደስታ ብቻ አይደለም፣ ወይም የሲዳማ ልጆች ደስታ ብቻ አይደለም፣ የኔም ደስታ ነው። Actually ደግሞ ዛሬ በዚህ መልክ ይዘጋጅ እንጂ አምናም ካቻምናም ፍቼ ጨምበላላ በዓል በሚካሄድበት ጊዜ በተለይ ይሄ የእኛ ሰፈር አንተ የትኛው ብሔረሰብ ነህ የትኛው እንትን ነህ የሚል ጥያቄ ሳይነሳ በጋራ ተገናኝተን ነው የምናከብረው። ይሄ ደግሞ የበለጠ ደስታን የሚያጠናክር አብሮነትን የሚያሰፋ ለሌላውም ምሳሌ ሊሆን የሚችል ነው። ሲዳማ ክልል በመሆኑ ወይም ክልል መንግስት በመስረቱ አቃፊነቱ እስካለ ድረስ ሁሉም በላቡ ሰርቶ ደክሞ እስካደረ ድረስ የሲዳማ ክልል መሆን ለሌላው አደጋ የሚሆን አይመስለኝም። እኔ በዚህ መንገድ ነው የማየው። ጣ ልማት ላልባቆሌ ልማት ለሁሉም ሳንተ ነው እንከ ሳንተንከ ወልቀ ነው ወልቀተን ኤገኖ ነው ኤገኖትን ሺማዳ ሰጅናን ጎበራ ፉሽናን ጣ ልማት ያን ልማት ለሁሉ መጣ እንደ ክልል የሲዳማም ህዝብ የፈለገውን የክልልነት ጥያቄ ሲያገኝ ህዝቡ ሊያድግ ሊለማ ሊኖር የሚችለው ተስማምቶ አቃፊነት ነው። አንዱ ብቻ ተሰብስቦ ለብቻው የትም መድረስ አይችልም። ምክንያቱም ለአመታት የኢትዮጵያ ህዝብ ተሳስሮ ተጋምዶ እየኖረ ነው። In one way or the other ይገናኛል እና በዛ መንገድ ያለ ስለሆነ እኔ አሁን ወደ ስልጣን የሚመጡትም ሰዎች ጥያቄውም ሲመለስ ደስ ያላቸው ሰዎች አብሮነትን በማጎልበት ነው። አብሮነት አብሮ ያለውን ሰው ኢትዮጵያዊነትን ስናጎለብት ነው ጠንካራ ልንሆን የምንችለው። በዛ መንገድ ቢኬድ እኔ መልካም ይመስለኛል። በርካታ የሲዳማ ብሔር ተወላጆች ያው በስራ ቦታም ቢሆን እዚህ ቦታም ቢሆን ጓደኞቼ ናቸው። በድርም እንገናኛለን። እንግዲህ ለሰው ደራሽነታቸው ለሌላው አንድ ነገር ሲደርስ ሌላው ብሔረሰብ ፈጥነው በመድረስ ምንም አይነት አደጋ እንዳይደርስ፣ ምንም አይነት ተጽዕኖ እንዳይደርስበት፣ እንዳይፈራ የሚያደርጉት ማበረሃት እኔ ከዛ በላይ እንግዲህ ለሲዳማ ምን ማለት ይቻላል እላለሁ። የክልል ምስረታ መካሄዱ እንኳን ደስ አለን፣ እንኳን ደስ አላቸው ለማለት ፈልጋለሁ። እንግዲህ እኛም በብሔሩ ውስጥ ታቅፈን ያለን ሰዎች ነውና የእነሱም ደስታ የእኛም ደስታ ነው። Sidaamu daga manna dixiibbaati. Ayee daayino mannino ikkiro giddosi heerannoha ati wolewa daattohe xiiwa diegentino. Kuyinni kainohunni ninkeno annuwankenna ahaahankenni ronsoommo rosichi manna xiiwa dironsoommo. Kuyi daafira ko ollira hee'noommo Sidaamu ilama ikkinoommori wole daga ledo mitto biso ikkineeti xaa geeshsha hee'noommo. Tonaamitu tonaamitu yannara nafa cancu kai yannara doogote hakkara ooso shiimaadda ka'e assitinorinni mitturichi ka'a ikkite kuni manni ninke ledo mitto biso ikkeenna mitteenni gamba yine mittimmanke kaajjinshe olliinkera mimmito mannu kisamaakki gedeeti mimmitinke ledo hasaambanni sa'noommohuna xaano ikkenna albillitte di Sidaamu manna callaho huuro noonkehu. Kuni mannino Sidaamu manni qoqqowo ikkiha ikkiro ninkeno Sidaami giddo ilame lophinoommoreetina Sidaamu mannira huuro uynummoha ikkiro Sidaamu qoqqowo ikke umisi gashshoote kalaqiriha ikkiro ninkeno mitte horaameeyyete yaatenni kuni mannu ninke ledo hagiirrunni assiyo. Ninkeno kayinni konni ka'ira konni mannira mitto bisonkeeti. Insa wonetawo gedo oosonke oosonsa ledo mitto ayiddeeti mitto mineeti yineemmota ikkinnina ninke ha'ne dangoommo babbaxxewo qaenniiti eelinni. Kawa dangummo gedensaanni ninkera olliichonkeeti ninkera ayiddinke. Reyoteno ikko dhiwammummorono rahe iillanke konni mannaati. Xaano hattoo rahe noonke ninkera. Kowe xa olliinkera mittu manni xissame ikkiro rahotenni doda iillawo ko mannaati. Ninke dhiwammummoro dagge olliinkera noori wole ilama dagge hakimete minira iillishshaanke. Dhiwammummoro hospitaale iillishshe akkantaankeri konni ollii mannaati. Taate koreno hooleenna hoongoommota ikkina bashsho ficheete ficheera insa uminsa woxe gamba assite kowiicho jila jilleeti fichineemmohuna olliinke manni wolu Hawaasi katamira dancha lawishsha ikkanno manni ollaati yaannoha adha dandiinanni. Mitteenniiti konne ayyaana ayirrinse hee'noommohu. Diteo calla jammarino beroonku jammarre Sidaamu qoqqowo ikkewo yine jammarre ninkera dambete dashshinonke. Koye mittimmate ayirrinse hee'noommohu Sidaamu tonnikki qoqqowo ikkasinni kayinsoonni koye safaraho noo wedella ledo gamba yine mimmitunni akabbarranniiti hee'noommohu. ሰብሰብ ብለን ከቆምን የሚደፍረን የለም። ከተበታተንን በሀሳብም በምንም ከተበታተንን በተናጠል ነው ሁሉም የሚመታው። ያ ነው። ይሄ የአርቲስቱ ግድያ የማያሳዝነው ያላዘነ ሰው የለም። ሁሉም ያዝናል። እንደ ሰው እናዝናለን። ካለ contribution አንጻር እናዝናለን። እሱን ተከትሎ ደግሞ በአንዳንድ አካባቢዎች የተፈጠረ ሁኔታ እጅግ ያሳዝናል። እጅግ አሳዛኝ ነው። ምናልባትም እኔ ይሄ በጣም የፖለቲካ ሴራ ነው ብዬ ነው የማስበው። ሁሉም በጉጉት የሚጠብቀው ትንሹም ትልቁም ያረጁ ያረጉትም ከመቅነታቸው ፈትተው contribute ያደረጉበት መንግስት ሰራተኛው ከደሞዙ ነጋዴው ከሚያገኛት በላቡ የሰራው ግድብ ውጤቱን ማየት ስንፈልግ ይሄ መፈጠሩ አሳዛኝ ነው። ምናልባትም ያንን ለማስተጓጎል ይመስለኛል። ይሄንን ደግሞ ከተስተጓጎለ ባለሙያዎች እንደሚናገሩት ለዚች ሀገር ከፍተኛ ውድቀት ነው እና ያንን ለማቀናጀት ታሰበ ይመስላል። ግን ኢትዮጵያን እግዚአብሔርም ይወዳታል፣ ህዝቡም ጠንካራ ነው። Successfully የሚታለፍ ይመስለኛል። Oromote ilama wole daga ledo mayira qasama hoggino mayira yekkeerama hoggino yine ka'neeti koye beetto shinoonnihu. Sidaami giddono hattooricho kalaqawo hooga dikkitino. Kalaqawo nafa heeriha ikkiro mitto manchooti manna shiinohu. Shiihu ledo noo haja mangiste xa'mite affa geeshsha ise rabbinseemmona woluri giddora e'e ka'ne daga dagate ledo qasama dihasiissanno. Sidaamu mannino hakkuri giddora ea hasiissakkitaati anera leellaehu. Arra daa''ataanonkenna harunsaanonke xaa geeshsha harunsitinoonni qixxaawonni wo'ma huwanyoote afidhinoonni yineeti hendeemmohu. Qixxaawo qineessanni ledo'ne keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Jeefote kayinni loosinke mini miili Sisayi Kebbedehu wole daganna dagoomi hagiirrensa xawissinoha ki'newa iillishanno. Ledonni harunsineemmo. Ane widoonni keerunni. Xibbenna sajjoo diro wo'ma Sidaamu umisi umosi gashshate assino sharro techo barra guma laalteenna Sidaamu daga faajjete qoqqowose safidhe techo massagaawose mannano so'mitino garaati noohu. Anno umi'ya tenne ogimmara keeshshumo yanna giddo umi yannaraati techo Sidaamu dagoomu mootimma yee ki'ne widira qixxaawo sayisa hanafoommo. Anerano konni lowo hagiirreeti macciishshaminoehu. Konni amanyoote aanano babbaxxitino daganna dagoomi hattono Sidaamu ilamaati beeqqitinohu. Tenne beeqqitino daga mereerinnino addi addi dagoomu bissa kunni Sidaamu daga konni barrira iillase mayi macciishshami'ne taahunni hasaawinseenna hedonsa uteona harunsine kamballineemmo. Techo barra iso di higeemmawa hoogumma ilillisaa iima kukkubbanni hagiidhe agadhe hoogoommare afi're Maganu duushsheennae duuwe Magano galaxxa dikukkubummalla techo roorino tewo daye gumulo dibiiffue gumulo'ya seekki Maganu guggu'loommata fa'neennawe laoomma tewo qasi'rote qasi'ro hagiidhinoommo Sidaamu tewo qaaqqu ka'a qaaqquno gataa ikkiha reennohuno gataa ikkiha waammano hagiidhitino. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuu guyyaa obboleeyyiiwan keenya yeroo baay'ee gaaffii mirgaa gaafataa ittiin turan hayyoonni keenya dargaggoonni keenya gaafii abbaa biyyummaa gaafataa turan guyyaa ittiin milkaa'an jechuudha. Amanyooti Maganu uyinonke barraati. Reyannohu reenna, diillinanni yine keeshshinoyiha iilline Maganu konne barra abbeenna danchu garinni lowo geeshsha hagiirsiisinoha ikkino daafira anino lowo geya tashshi yeennae lowo geya hagiidhoommo. Konneeti yee kaeentinni kula dandeemmakki hagiirrinna jawu ayirrinyi nooe Maganu konne assino daafira. Teyo reyoteyori ka'eyo barraati, hindiiddonke Maganu fiino, raarroommo raarenke macciishshanteyo barra ikkino daafira hagiirri'ya bikku nookkiho. እኔ የሲዳማን ክልል ያው መጀመሪያም ስንመኝ የነበረውን ነገር ስለሆነ ዛሬ የደስታ ቀን ስለሆነ ይፋ ለለባቻ አድርጎ በለለባ ስለወጣው ደስ ብሎኛል። ሲዳማን መላ ሲዳማን እንኳን ደስ አላችሁ እንኳን ደስ አለን እያልኩ ነው የምመኘው። Albaanni Sidaamu sidaamimmatenninna mayimmasinni umisi qoqqowo kalaqire afoosinna budesi wogasi lossi'ratenna lophate noosi mixo sharro gumulo tewo barra afi'rasira lowo lowo geeshsha hagiirru macciishshaminoe. Kuyi daafira Sidaamuyiti sharro sharramiyoti mayimmasira, limaatesira, lophosira, afiisi lophara, mayimmasi gottite wolootu ledo taaltara assi'rino sharro guma laaltino daafira lowo hagiirrinna lubbote tashsheenyi macciishshaminoe. ሲዳማ ክልል ከዚህ በፊትም በኃይለ ሥላሴ ጊዜም ሲዳሞ ክፍለ ሀገር ይባላል። ዋና ከተማው አዋሳ ይባላል። ያው ክልሉ የሲዳማ ክልል ነው። ቢሆንም ሌላ ብሔር ብሔረሰቦችን መኖር ይችላል። እንኳን ኢትዮጵያዊ ቀርቶ አፍሪካዊም ውጫዊም መኖር ይችላል። ማንኛውም ሰው መብቱን አከብሮ በስርዓቱ መኖር የሚችል አገር ነው። ክልሉ ግን የሲዳሞ ነው። አገሩ በጣም ደስ የሚል ነው። ክልሉ መሰጣትም ቢሰጣቸው በትክክል ነው የተሰጠላቸው። ለምን የቆየ የነሱ አገር ስለሆነ መሰጣቱ በትክክል የሚገባ ስራ ነው። በጣም የሚያስደስትም ነው። Konne amanyoote aana beeqqiteyo beeqqaanono kuni qoqqowi IFDR tonnikki qoqqowo ikke techo barri loosa hanafino yaate. Aantetenni daganna dagoomu baxilluyi heedhaaha mittimma la'liteyoha latishshaho baalunku qansichi mittimmate bilchaataha ikka hasiissawo gedeno hedonsa worteyo garaati noohu. Kuni qoqqowi bayira qoqqowo loosunniha lophoyiha giddose bashshoonku hinciiccamaanna lowo geya xissiisira keeshshi mannise wolirinni ikkikkinni danchummatenni mimmito amadate mimmito seejjate mimmito hanqafate giddo noosi mannano duhate hakko garinni baalanka alame baalate gotti yee leellaa gedenna leellasino kayinni Loosunni ikkitawo gede, mimmito hanqafate ikkitawo gede, mimmito ayirrisate ikkitawo gede, dancha qoqqowo ikkawo gede halcheemmo። ለወደፊት ሲዳማ የሁሉንም ተሸካሚ የሁሉንም ግንድ ሆኖ እንዲገኝ እመኛለሁ፣ ምኞቴ ነው። ይሄ ሲዳማ ከዚህ በፊትም ከኖርንበት ብዙ አመት ኖረንበታል። እኔ ይሄ ከተማ ውስጥ 3 ቤቶች ሲኖሩበት በሐዋሳ ከተማ ኢህአዴጎ ዛሬ ይሄን ደረጃ ሳይደርስ አብረን የኖርንበትና አብረን ጊዜ ያሳለፍንበት ነው። ስለዚህ የዛሬ የደስታ ቀን ስለሆነ ሲዳማ ድሮም የሚሸከምና ብሔረሰቡን ብሔር ብሔረሰቡን ችሎ የሚኖር ብሔረሰብ ስለሆነ እንኳን ደስ አለ፣ እንኳን አገኘ። አሁንም እንደ በፊቱ እንደ ድሮ በፍቅር የጋራ አንድነት በአንድነት ተፈጥሮ የሚኖርበት እመኝለታለሁ ለሲዳማ ብሔረሰብ። ይሄንን እንደሚያደርገው አውቃለሁ። Kuni qoqqowi haaro ikkasi deerrinni wolootu qoqqowi kuyi albaanni loosirino looso lawishshano harunsanni hakki sa'uta kayinni ledosi noo mannano hanqafe kuyi noo albaanni noosi mayimmasinni ledo hanqafame limaate lopho gobbatenna akkawaawete ilamatenna qansote abbannohanna mixire loosanno qoqqowo ikkara halcho nooe. Qoqqowo ikkaari latishshunni ikka manna iillinaa ikkiha giddo manna kinsaa ikkiha ayirrinsanni qafadamino xa mannu qafandoye manna taaga heewisinoha diqafandoye xa digiddo e'anno rooru heewisinohu hakkoyeno galaxxinanni ledolla amandanni ledo loonsanni hayyinanni seeri'yanni budi'yanni affininni gargadhe mitturi bushaari dino። ይህ ክልል ለወደፊት አገራችን ኢትዮጵያ የሚረዳ ለአገራችን ኢትዮጵያ የጀርባ አጥንት ሆኖ የሚረዳ ክልል ሆኖ ሁሉንም ብሔር ብሔረሰቡን በራሱ ስር አቅፎ አብሮ ይዞ የሚሄድ መሆን አለበት። እኛም የነበሩትም አምነን በአንድ ላይ ሆነን አገራችን ኢትዮጵያ አንድ ላይ አድርገን እጃችንና ጎናችን በአንድ ኃይል አገራችን ወደፊት እንድትሄድና ዓለም የደረሰችውን ቦታ እንደርስ ለማድረግ መሞከር አለበት፣ እንሞክራለን። Konni qoqqowo safate amanyoote aanano Sidaamu ilama hattono daganna dagoomu beeqqiteyo kuri beeqqiteyo dagoomu bissa mereeri hasaawinsoomorino Sidaamu dagara hawalle hagiidhitinita sokkaati sayisseyohu. Obboleewwan kennan baga gammaddanii baga itti isin ga'e nutis gammachuun keessan kenna wajjin gammanneerraa baga gammaddanii. Sidee nuutu lafe waliiti nuutu lafe waliiti ilmaan ayyaa baga gammaddanii hundee. Sidee nuutu lafe waliiti nuutu lafe waliiti. Hawalle hagiidhitu ejjeetto ejjeetto abbitinoreeti hawalle ejjeetto hagiidhitue hakkii sa'e hawalle meentu yakka fulihu qasiro qasirote hawalle hagiidhie qaaqqi'ya hawalle hagiidhie geerchi'ya qaete daa wolqa hooge hoogihuno hagiidhi hawalle hagiidhitini Toophiyu baali kolishshu wayi jammane Cirrete woradi kawi hawalle hagiidhittu mare Aruse qoqqowa iille wo'munku hawalle hagiidhitino yinanni sokka sayise. Sidaamu daga shiidhinayi xidditinayi wi'litinayi dayre baala aana'ne kuunsanna hakkoye kuunsoonniha dandaa hoogginanni dandiitine techoo barrira iillitinoyi daafira iillisheyonke daafira shiidhinirino shii'ne wi'line xiddinummorino hawalle konni barrira keerunni iillisheyonke hindiiddonke Maganu feenna keeraanchimmate konne barra afi'noommo daafira lowo geeshsha tashshi yiinoena hawalle hagiidhitini yeemma'ne. Sidaami ilamaranna Sidaama irkissina keeshshitini manni baalaho halcho halchitinoyi halcho wo'miteenna tewo Sidaamu haaru qoqqowi hanafama barra hawalle iillitini hawalle ledo iillishinke yaanni macciishshame hagiirre xawiseemmo. Uummanni Sidaamaallee killilii argateera baga gammaddanii baga Rabbi isin gammachiise. Uummanni Sidaamaa yeroo dheeraa mootummaa jaanoo irraa jammaree killilii dugaafatu ture utuu deebii arganne ture rakkatee asiin bahe. Amma ጠቅላይ ministeerri keenya Dooktar Abiy irratti killilii argatee mootummaan kun mootummaa deebii namaa deebisu uummanni Sidaamaa baga gammaddanii baga isiniin ga'ee galatoomaa isiniin jedha. እናመሰግናለን።